ikanta ragsaken kapya pagyamanan ti Ama ti ayat ken imbag na kinatang sitlipaten ken amin nasakiti naken ni Jesus ti suruten tayami na maysa intayami ni kanta ragsaken kapya pagyamanan ti Ama ti ayat ken imbag na itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet Kakabsat ita nga aldaw, rambakan tayo ti piyesta, dagiti Arkanghel, ni San Miguel, San Gabriel, ken San Rafael. Isuda, dagiti Katolik ti Diyos, soldado ti Diyos, nga imbaon na nga mangited ti mensahe na, mga iwan kada tayo at tao na. Dawaten tayo ta sa lukuban da tayo ti anyaman na pagdaksan ited da kuma ti pudpud no nga mensahe ken ited da kuma dagiti kasapulan tayo tapno nga rod maikarita ang makiranod iti daytoy na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo pagbabawyan tayo ida yan tangay mamati tayo ti Dios manangaasi ken managayat. Hiraman tayo pa nga ikararagan ti special intention da Gordon ken Luis Bros kastamat da Mr. and Mrs. Eleno ken Cristina Haramilla. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin a Diyos kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Intay daydayo ti Diyos babanti pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos iti kangatuan ket ditoy daga kapya kadagiti tattauan na imbag ti panagnagnakenda ibunan nagdaka itanog daka pagrukba banda ka daydaya wendaka agyaman kamgen kagapu iti naindaklan nadayag mo Gloria iti Diyos iti kangatuan Apo Diyos na ilangitan nga ari Diyos Ama aman nakabali namin ket sika pumiya Jesu Kristo bugbugtong nganak ti Diyos nga Apo Kordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti kangatuan sika magikat kadagiti basbasol ti lobong kasyan
kami. Sika mangikat kadagiti basbasol ti lubong awatem kadaytoy araraw mi sika situtugaw iti makannawan ti Ama kasyan na kami gloria iti Diyos iti kangatuan yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan siksika ti Apo siksika iti kangatuan iti timbuyok ti Espiritu Santo iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, nakakaskas daaw, ti panangurnos mo, ti panagserbikan ka, dagiti angheles ken tattao. Ipaay mo kadi, tadagiti angheles akan kanayon nga agserbikan ka sa dilangit, sa lakni banda kami iti amin na pagdaksan, kabayatan di panagbiag mi ditoy daga, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ito'y may basa na daw ti libro ni Propeta Daniel. Siyak ni Daniel, bayat ti panagbuy-buyak, na isaan dagiti trono, ket nagtugaw ti maysa asit bibiyag. Ti agnanayon ti maysa kadagiti trono, napudaw akasla niebe ti kawes na, maspeng iti katalusan, adila na, ti buhok na. Gay ayos nga apoy, dagkapoy ti trono, rinibribo dagiti agserserbiken ko na, ket laksa dagiti adda iti sangwanan. Ang rugi ti panagmukom, ket naluktan ti libro. Ti parmatak iti daytara bii, nakitak ti maysa kasla tao, mas asideg ket linikmot dagiti ulep. Masideg iti bibiyag iti agnanayon ket naidatag ken kuana. Inawat na sadya iti panakabalin. Dayaw ken naariyan a panagturay. Tapno agserbi ken kuana dagiti tattao. Ti amin a nasyon puli ken pagsasao. Agnanayon to ti panakabalin na ket dinto agpatingga ti pagarian na. Daytoy ti sao ti Apo. Iti saklang dagiti angheles kantaan ka ti pagdaydayaw o Apo. Iti saklang dagiti angheles kantaan ka iti pagdaydayaw o Apo. Agyaman ken ka o Apo ti amin a puso. Kantaan ka ti pagdaydayaw iti saklang dagiti angheles agrukbabak iti sangwanan tinasantuan at templo ket agdaydayaw iti nagan mo. Iti saklang dagiti angheles kantaan ka iti pagdaydayaw o Apo. Gapu iti kinaman ang gayat mo ken kinapudno. Tayong pagitam anaturay tinagan mo ken dagiti bilen mo. Impangagnak iti imawagak ken ka. Pinapigsa ti bileg mo. Iti saklang dagiti angheles kantaan ka iti pagdaydayaw o Apo. O Apo, itanok da kanto dagiti aming nga ari ditoy daga. Inton manggigda dagiti karim ikantadan to dagiti aramid ti Apo
Kastamit na naindaklan dayag na. Tisaklang dagiti angheles, kantaan kay ti pagdaydayaw o Apo. Agsao ka o Apo, dumdumgeng tuyadipen mo, adaken kadagiti sao ang mga itetiag nanayon na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Adaken kadagiti sao amaka itetiang nanayon na biyag. Ti Apo, anda kumakada kayo. Basta kumamet kan Ipan ka. na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria timipay ken ka o Apo. Idi makita na Jesus nga agturong ni Natanael itayan na, kinunana maipapan kenkwana, at to'y tiputno at taga Israel, awan kenkwana ti anyaman a kinaulbod. Kasano ti pan nakaamong kanyak sinaludsod ni Natanael, itay adda ka iti sirop ti kayo nga igos, sakbay nga inayaban na ka ni Felipe, nakita kan, insongbat ni Jesus. Maestro, insongbat ni Natanael, sika ti anak ti Diyos, sika ti ari ti Israel. Mamati ka kadiga po ta kinunak, anakita ka iti sirok ti kayo nga igos, kinuna ni Jesus. Makitam to, dagiti dadadakkel pay abambanag ngem daytoy, kas ket kinunana kadakwada, ibagak kada kayo ti pudno, makita yun to nga aglukat ti langit, ken dagiti angheles ti Dios nga umulog iti anak ti tao. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay ken ka o Kristo. Naimbaga rabi itayo amin Apo, nakakita kay ti anghelan, awampay, ita may nga pagbenditaan tay talikod, nagsinan anghel, naggenggened nga nakatayab na ibaltuog, iso nga natokol jay payak na. Ket makitkita tay laeng ti anghel kadagiti pelikula, ito'y dagitoy ladawan tayo at the angels da, ulitan tayo no nalaing di nagaramid ti anghel. No ammo dati theology da ginagaramit ti anghel, mapicture dati anghel, apaya ti rupa ti anghel nga pudpudno, ag-combine ti lalaki ken babae, taapaya awan ti gender da, ta pure spirit da garod. Iso nga mo nga makita, nagpintas nga anghel, nagwapong anghel, anghel latan, ta pure spirit nga rod. Ngam ti kalakaan nga pagibasaran ti anghel. Kita man kung kunada ti ubing, di mo da ubing no daytay kaiyanak nga nagkyot ka. Allah, Apo, karupro akas lagropro pa nga anghel. Di mo nagdalos zero pa na nagkyot ti ubingan. Ni ading ko, nalulumag namin ngam siyak so maruno kanyak lalaki, nagwapo di ubing, nagado tinanganak kanya na ti bunyag. Kakungkunada mang mga karupro pa ti anghel. Siyak may sa nanganak kanyak. At inya nga rod, minkot tong kas laalutiit nga nagdakkel ti matak nga nagngisit ka mo ba ya? Apay awang nga tamo ti pangit nga anghel. Nagwapo lakin na pintas amin nga anghelen nga daytay awang nga tamo ti agtuptupol. At kamata nga anghel nga mo pa yan. Ay so di dyan naragsak na kwa ti anghel na mayat pirupan na iso nga ni ading ko. Nakaad-ado tinanganak kanya na tibunyag, di no listaan, di kita di baptismal certificate na nagado. Siyak, may sa nga baak nga lakay, diyan mo nang asawan sa di panggas, diyan mo no nataypay kay den. Awang nga mga yat nga mga nakan niya. Isa anak siguro nga grupo pa nga anghel, la grupo pa nga lutiit nga tawo no tik ka nga tay den.
Kagala grupo pa nga anghel. Piyesta, tata, archangels. Leader, kahit nga sa uwan dagiti talo, leader dagiti angheles, amuyo kati nga ti kangangatuan nga leader ti anghel ka ni Lucifer. Isuna ti leader da amin. Ngam, i-disobeyed God, isugarod nga fallen angel. Sinurot na, han nga nagtungpal ginya po Diyosen, sinurot na jay kayat na, i-disobeyed. Disobedience la ang tinaramid na. Inaramid na di pupod na. Kadagiti talo, dagiti agpiasta tata ni San Miguel. Ay, kaya mo siguro nga jibote ti San Miguel no, mabaliktadin di mo ni si San Miguel ka nakaduyok kin ni Satanas nga imbadag nahan. So kung nabiliktadin ko nadan na abak ni San Miguelan ay agungay-ungay singer mo dagiti na bartegan agbuboksing da pa yan. San Miguel, anya ti meaning ti San Miguel ti San Miguel isuti ko na tayo nga who is like God ka kalanglangan ni Apo Dios ti meaning na ti Archangel Miguel nga isuna ti protector. Kadagiti kalaban tayo, datay nga tattao, kadagiti mangdangran kanya tayo, isuna ti protector, isuna ti lumaban. So ano makita yun dijay kuana duyuken na dijay demonyo dagiti diway kadlakom dijay demonyo, isuna ti mangprotektar ti tao. Ni Rafael isuna ti remedy, God's remedy, remedyo na no anya dagijay. Dagiti awanan iso agkararag ka ken Rafael iso bagbag kinimanan ko tagberde tata iso nga Rafael na tinagan na tagberde. Iso ti provider, kung si pamilya may iso nga iso ti girim remedyo kung kunami no tay adadawatan da ka antay manang kana kami manting ko agin uunget kanya nagatadaw lang adawat-dawatan nyo ngem itid nan dagiti tattaong kasi kasla agong unget na maungtang ka ngem na maiturod nga haan itid nan kaya iso nga remedy ti Rafael remedy ti Gabriel amutay mo ten messenger of God di mat iso tinapan kini Apo Santa Maria nga nangibaga nga agsikog kanto. Napankin ni San Jose nga ibaga na ikasar mo ni Maria gapota aramid ti Espiritu Santo. Iso nga dagitoy archangels iso dati leader dagiti angheles dagitoy tallo tatta iso dati agpiesta. Kano kitaan tayo kakabsat. Wen dagitoy angheles tayo no kitaan tayo adamot adi private nga kararag amuyo dijay angel of God. The angel of God, my guardian there to whom God's love commits me ever this day be at my side to life. Insuro da pala ang diubing tayo. Kung nataduma di kapartak mo, di mo mauawatan niya di bagba. Angel of God, my guardian dear to whom God's love commits me ever this day be at my side to light and guide, to roll in guard. Nagmayat man di nga kararag no, amirism. Kada kay nga may Mr. Insuro yo, wala diyan sa mo naawaan, nalipatan yun sa mo Jimini, to light in guide, to roll in guard. Iso nga ruti ko, iso nga nukong kunada, mamati ak man di kunada nga, di ubing no nagijay agdan nga, awan makakit-kita hanga maan ano, hanga maan ano kunada, tapayaan jay, anghel na. Ni sister, may nga madre tinag ko na, kapo ata madre nga rodma, bantayan man ta ubing na maamo jay kaanakanan at kuduan niya aguyasan. Second floor agdan. Imulog sa mo na niya panakinwa mo di ba ta nagawid nga rodete nga madre. Idi makita na ada mo siya babati agdanan nga tak nagatidog manong step 7 kuna nga tabla. Ada di kanong masirok ti ay babati agdanan jay ubing agkat katawa. Di ba narongrong o kuma iso ti ko na nagawon di jay kung kunada nga no awan makakita isalakan nakati anghel mo kunada. Ngam ka po taawam mo na siya ako bilbili ti anghel ko at the personal nga angel ko. Niya awam mo imay panagang ko nga sa bali pinanaganak mo ilarupon Di mo no kayat na nga naganday ta. Maibaon nyo. Padasin nyo, ibaon nyo. Ibabaong ko. Ako mano day apanak mang retreat, apanak agtok, nakadyayon ibaga mo di kayat ni ibaga niya po Diyos kanya dagitay ay guardian angels da ibaga mo. Nakumano day adda magilti ak nakabasolak. Kasi ko mga hango orayan ko ingagara nga marinak nga madi ingka di guardian angel na ibaga mga pakawanan na.
ibagam nga umunan, kasla nalag-ang to. Yan yung ibabaon ko siya, ibabaon ko. Ya mo ano mapanunnuhaan. Basta basta ibabaon ko mat kala ada devotion ko mat kanya na no dadto mo ori nag-travel. Travel ori may sa mahilig ak mga may sa. Kanyo ti ko na awanan no kadto tumulog. Diya kas na ada personal nga panakisasaok iti kadya. Gusto na isuro magkanyak araramidat mo. Kaya ya mo ano effective mo no dadto ma. Ya mo ano haan. Ngam uray pa ila dito'y daga kakapsat, ado dagito'y kunata yon, kaputa piyesta, ada dagito'y angheles. Adumot lang dagiti tattao nga to kayon dagiti anghel. Kala ko madayay, ibaon mo, siya ko makaing ka kini kay di guardian angel na ibagam nga kastoy ko na kano daduma ka di tao mo laeng ibaon na mutlaeng. Sungar nga ko nata yun daduma ka sika ti anghel ko. Dimot na dali tinasayaan nga naaramid na sika ti anghel ko. Insalakan na sikat ti anghel ko, linaw-lawagan na. The worst thing is, sikat ti demonyo biyak ko. Demonyo, sikat demonyo biyak. Hindi na, nagriga mo data nga ibagata kanyata yun, Ala ka, congratulations, may sakata kayo ka, napadasan da mga imbaga nga, sikat ti anghel ko. Ngam naawam pa, Diyos ko, pakawan ng matay kan, di ka pa napadasan, tinabagaan ti. Anyala, biyag mo matan, awan laka na saya at nga naaramida mon. Kawala ka na saya at nga naitulong mo kinikabsat mo tapno ibagada nga sikat ti anghel ko. Tadito'y daga akawan usarin instrumento dagitoy pasurot ni soldado ni ay Legion of God kun nangarod daytoy. Dagitoy angheles. Ibabaon na nga agtrabaho dito'y daga isungor ti mang protektar, mangited, mangsalwad. Kano daduma ka ibaon na mo laeng ani kapsat mo nga sika nataduma datay mula ibaon na tayo mula nga agbalin nga anghel iti tunggal maysa ure hanghang anghel ta pa nagrup-rupa tayon namnod na nasayaat nga kababalin isungar di pagsasao tayo nga sikat ti anghel ko ti saludsod awan laki nakaibaga kanya nga sikat ti anghel ko nyala inobram dito ilubungan awan laki nasayaat nga awan laki natulungam nga na nasayaatin nga awan pa'y nangibaga nga sikat ti anghel narigrigat nga ibaga nga rod no sika demonyo biyak ko Diyos ko pakawan na dandani ka pumusayang ka demonyo ka agriga awam nga taa kadi ka kapsatwen na ibaon dagiti angheles mangayawan kada tayo nagaduma dagiti mga angheles humulamang to kay puso tayo nga agtrabaho isumul lamang to kay di puso tayo di guardian angel tayo no daduma kay isumul pang ibagaan datap aramidan tayo maglakaya na kita tatapiesta na archangels patron tayo amin dito awan ti labas dagiti angheles tayo da kayo nga maululawan nga kakapsutan kaputa anyanagan na no daduma dagiti katay tawon tayo no daduma nga lumakay bumaketan ka kotot tatumang mo nga magnan kay bagam aja anghel mo nay tarabayan na alalayan na kun ayo mabalin nyo ang ibaga isugor ti protector tayo di San Miguel isugor ti protector tayo mabalin pa'y protector mi pa'y ti COVID idi ni San Miguel tan no daytay kun ada virus kun ada initiatment so protection nga tan aja kanya kamo anos osto daytay nga proteksyonan ngam kakabsan agtrabaho dagiti angheles tayo adda iti sibay tayo ta pure spirit dagarot ya mo no kayat dati agparang no agparang da mga nga nakapuraw no daduma ka white lady kun atay mo tapay hantay kata nga ibaga nga no adda nagparang ka wow tay anghel ko dayjay ngam no nakabitin di kayo mga purawon na taray ka na nga talaga mo no baliti mo ta nakakita mo na apay pay lang jay baliti mo ti pagparangan na dayta nga angel mo hangko mga ito'y simbaan kano mabalbalin na ka adada spirit na nga rod makilay kadkadwada ka tayo tartarabayan da tayo adada to'y asibay tayo ala dawaten tayo ti panangibabaet da sapay ko haan laeng ang ada tayo ti maprotektaran haan laeng ang ada tayo ti matulungan haan laeng ang ada tayo ti maikkan ti mensahe ni Apo Dios no daduma ka di anghel tayo aki ibaga na met nga agbalin tayo met nga mangprotektar da tayo met ti mangprovide para kin ni kapsat
Nadagduma ka datay met ati ibagana nga agbalin nga mensahero ni kabsat mo. Adda kayat nga ibagan ni Apo Dios para kadakwada ala ka mission time laeng aday jay. Ala tatatapiastada. Uray no hantay nga mabalin nga uray no hantay nga maperpekte agbalin nga kasla agbiag nga agtudyo ken ni Apo Dios nga kasla anghel. Mabalin tayo met nga tumulong kadagitoy anghel. Ke uray no nya motarupro pa tayo. Kaya pusom ka nadalos nasaya at ibagadalata nga anghel da ka. Congratulations, ano, danang ibagaking ka nga sikat ti anghel ko. Wow, kunamatan no, may mariri na datarupam ka natarnaw gapot takas laka anghel ay ka nasaya at barbaring ahang kumama nga di kalaban ibagata nga karup-rupa tayo. Kalwan tayo ti mamati ak iti maymay sa Dios ama aman nakabalin amin anamarswa iti langit ken daga ken kadagiti amin a makita ken di makita Ken iti may isang Apo ni Jesucristo, bugbugto nga anak ti Diyos, nagtao iti Ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos ang nagtao iti Diyos, silaw ang nagtao iti silaw, napaypayso a Diyos ang nagtao iti napaypayso a Diyos, kaya anak sana naparswa. Diyos sa kasmet lang iti Ama, ket gapu ken kuana na arami dagiti amin ganda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Hinmulugan na gapot sa dilangit, ken ang alay ti bagina ti Tiyan Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamet na nilansay ti krus, gapu kada tayo. Hindi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket nitanem. Nagungar it may katlungal daw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Inmulit sa dilangit, ket sa tutugaw ti makanawan ti Ama. Umay tumanay na si Dayag, tapno komen na dagiti silbiyag, kan dagiti natay. Ket ipagarian na din to agpatingga. Mamatiak met Espiritu Santo, nga apo ken mangmang tede ti biyag. Isu agtao diti Ama ken iti anak, ket pagrukbaban ken dedayawen. Ang may timpuyog iti Ama ken iti anak. Ket nagsaw babaen dagiti profetas. Mamatiak met iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa bunyag, apakapakawananan dagiti basbasol. Namnamag ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong nga masakbayan. Amen. Panagdaton. Amin, o Apo, nga insagot mo, namay ken rigat, when amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy amisa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatadda ka ikaryan, nga umawat di bagigen daram. Hungat ibando keling et mi, idaton mit altar anapnuan sudi, amin naragsak ladingin mi, ikay sami ken ka o Diyos sa bumi. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten ako madagiti Adaton kadagita imam ken may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kasta met pagimbagan tayo ken ti kadagupan ti nasantuan nga iglesia na
Apo idaton mi daytoy sakripisyo apag daydayaw mi ken ka idatag kumamet dagiti angheles ti saklang ti dayag mo awatem kada si aayat ti pagkat pagbalinem apakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Itag-ayo dagita puspusoyo. Adda danas itatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. May kari ket rumbeng. Pudno unay maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katag nanayon a Dios ket saan kami abumdeng amang ibunan nagken ka kadagiti arkangheles ken angheles yan tangay agsublimet laeng ken ka apakaidaydayawam ken pakaitan okam tama ikarikat nga rod ama idaydayaw dagiti angheles ket babaen ti pintas ti dayagna maipamatmat ti naipangpangruna a kinatan-ok mo gapo ken Kristo nga apo mi ket gapo ken Kristo ibunannag dagiti di mabilbilang nga angheles ta dayag mo ket da kami makidanggay kam kadakwada nga agrokbab ken ka ket ikantami dagiti pakaidaydayawam ket konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin a parswa. Ti langit ken daga, napno dayti pakaidaydayawam. Hosana iti kangatuan, madaydayaw, ti umay tinagan ti Apo, Hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tada iti ti bagig isu maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabi ida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon a tulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu a tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kenin ka panagungar innakam insalakan sika ananubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka taempaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami a makirano iti bagi ken dara ni Kristo pagkaykaysaen na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam ti Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi.
Laglagay pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan, asa inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo matakaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiag. Ket makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy me ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, iti kanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan mo, manugot ti sulisog, Salakan na kamket iti dakes. dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray ti panakabalin kandayaw iti agnanayon na dinto agsarday. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pammati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumapit Ipaay ka. tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo, kapya, kada kay aming kapya. Kapya. Kordero ti Diyos, sa maikat kariti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa maikat kariti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa maikat kariti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Kakabsat at ni Apo Esos, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lobo. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, namti may salay nga sa mapaimbagton ti kararwa. Bagikendara ni Kristo asalakan inggam awaten asang kagimungan sapay kuma taiti daytoy panangan inkam maguno kapyat sang alubungan ni Kristo
Jesus, anak mo anasudi, inahinda ton, daraken bagi, isungarod, din kam awaten, pigsayat, kendalingen. Kumararag tayo. Apo, tinaraunan na kami iti tinapay ana ilangitan. Iti pannakapapigsami, iti kired nga inted na, ipaay mo kadita iti sidong, ti matalek apan nalaknib dagiti angheles, magnakam asi mamaingal iti dalan ti pannakaisalakan. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasa kumakata. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Naimbag Diyos. arabi itayo amin Apo. Agyaman tayo ken nagragsak tayo ti amin na paraburna. Biag na ket inden na daraken amin na sapay kumata intay amin agkay sa ti sidong na